Nigeria, na wa o. Court, they say court arrest, abi arraign Yahaya Bello. Yahaya Bello for court. They say court remand, sorry, court remands Yahaya Bello in EFCC custody. Say case adjourned till December 10th. This Yahaya Bello wey una see, una go see the video now. I go show una the video now. This Yahaya Bello wey una see, e be like who dey EFCC custody. Make una just see the video first. As e dey smile, make una see the video. Your hand, go this way. Shebi una see the video, abi? Una see the Yahaya Bello video wey dey court. E be like who comot for jail. E be like who dey EFCC custody. Nigeria, make una dey deceive una sef. This una no go ever stop am. Na Bobrisky na open up for una nyash now say una go arrange people, una go say una go arrange people to go jail. Na the person no go go jail. Bobrisky no go jail. Na Yahaya Bello wey hold billions na go go jail. Yahaya Bello wey una no fit arrest since na go go jail. Yahaya Bello wey on una own behalf, I mean on behalf of Yahaya Bello, dey tell lies, dey tell the nation lies. Na wan go jail. E be like who go jail there. Even people wey dey come dobale for am, dey shake her hand, dey see, this Nigeria. Na another way round they go take get result for Nigeria. I am telling you the truth. No be all this one una dey follow process. I dey tell una. No be all this one people dey follow process. Na wan help Nigeria. You no go help Nigeria in any way because all this one they talk, they will continue to dey do the worst. No be VDM dey tell una people wey they arrest, wey EFCC arrest, wey they put inside jail, people of 500,000, people of 1 million, people of 1.5, 3.5, 10 million. They arrest them, put inside jail. Some say their case, they don't even join their case. They no judge their case, they just put them inside jail straight. Na Yahaya Bello na carry billions, hundreds of billions. E dey dey go back and forth, back and forth. Today we go hear say Yahaya Bello, they pursue am. We go tomorrow we hear say Yahaya Bello, he jump fence. Tomorrow we go hear say Yahaya Bello, he see EFCC, pass under EFCC armpit, waka pass. Say yeah. The man wey EFCC man wey say if you no arrest Yahaya Bello, say make he go resign. He don resign till today. No be still dey there. Government talk anything? They question am? Nothing. They say they arrest Yahaya Bello dey in EFCC custody. How? This person wey we see in video just now, e be like who dey EFCC custody. E be like who EFCC even tell say he dey craze. Yeah, even EFCC no fit tell am say he dey craze. Come talk of say they arrest am. Say he dey their custody. How? Person wey EFCC oga dey fear. Person wey EFCC oga no fit talk to. Na they wan arrest. But una go sit down one place. Na small talk. Na Davido go talk. Una wan chop the innocent boy raw. Na people dey commit the highest offense for Nigeria, inside Nigeria, for una face, for una nose, under una nose. Una no fit do them anything. Na say somebody talk true outside Nigeria, na dey talk say don talk bad. People wey dey commit the things, wey dey make even the Nigeria dey inside shambles, they dey there for una face, una no fit do anything. Even the president himself, all of una dey misbehave. They no fit correct una, no fit correct una sef. Una dey go talk about somebody. Make una arrest Yahaya Bello, make we see shackles. The way una take dey arrest all those people wey steal 1 million, 2 million, 5 million. Make una arrest Yahaya Bello, make we see am. Make una put shackles for am, make we see am. Make we see where Yahaya Bello dey behind bars. Make we see am. Then we go know say una arrest am. Yahaya Bello wey deck like who dey go somebody pikin wedding. No, na say he dey inside the EFCC this thing. Una go sit down one place. Una continue to deceive una sef. Una say the masses no know wetin dey happen. We know. We dey see. Una sit down.